Peale Modbus R2 sidumist internetiga avame äpp.kilovatt.it lehe ja teeme ülejäänud seadistused. Klikime nuppu seadiste lõpuni. Selle peale avaneb meil seadme infoleht. Infolehel valime seadme tüübi, milleks on meil siis Modbus R2. Valime Wi-Fi ühenduse katkemisel lülitistaatus sees ja vajutame salvesta. Kõige esimene seade on meil järjekorras alati inverter. Sisestame siia ka inverter ja salvestame. Nii, lähme tagasi töölauale. Nii, esimene seade on meil ümber nimetatud ja selleks on meil nüüd inverter. Meil on veel seadmel olemas relee 1 ja relee 2, mis on siis vastavalt siin ära toodud. Inverteril teeme järgnevaks veel ühe seadistuse ja klikime uuesti seadiste lõpuni. Järgnevalt tuleks meil valida, mis seade on Modbusi kaudu meil siis ühendatud. Ja klikime uuesti nuppu seadiste lõpuni. Seekord avaneb meil siit hoopis teine vaade ja siit tuleks meil nüüd valida siis enda inverteri mudel. Juhendis seadistame me praegu siia järgi ühe Goodwi inverteri. Ja Goodwi inverter on meil ET-seeria ehk hübriidinverter. Valime tüübi, meil on olemas siin päikeseenergia inverter ja päikeseenergia inverter akudega. Valime selle. Tuleks sisestada veel siis ühe faasi võimsus, ehk siis kui meil on tegemist 10 kilovatise inverteriga, siis ühe faasi peal võimsus on meil umbes 3300 vatti, aga sisestame siia hetkel 4000 vatti, et meil oleks kogu skaala ilusti nähtav. See siis panebki paika meil ühe faasi võimsuse skaala kõrguse. Nii, salvestame ära. Peale inverteri mudeli valimist toimub suhtlus Modbus R2 seadme ja inverteri vahel ning vastavad Modbus registrid saadetakse juba siis Modbus R2 seadmele sisse. Me võime teha veel ära ühe seadistuse, mis aitab meil tulevikus mõne probleemi ära hoida. Kerime siit siis allapoole, valime seadme info, muuda ja all on meil näha võrguseaded. Wi-Fi SSID1 on meil siis see Wi-Fi võrk, millesse me esialgu selle seadme ühendasime. Meil on võimalik seadistada ka varu Wi-Fi, milleks on siis Wi-Fi 2 ja selleks võib olla vabalt enda nii-öelda kodune teine Wi-Fi või siis näiteks kasutame ise tihti objektidel siis varuvõrku, milleks on siis telefoni hotspot ja minu telefoni hotspot on siis näiteks recovery on siis Wi-Fi võrgu nimi ja parool on A1, B2, C3 ja T4. Nii, kui ma nüüd vajutan salvesta, saadetakse selle teise Wi-Fi võrgu andmed seadmesse sisse ja mingisuguse tõrke puhul, kus Wi-Fi 1 ei ole kättesaadav, on meil võimalik väga lihtsalt Wi-Fi 2 kaudu see seade võrku ühendada ja siis näiteks see Wi-Fi 1 üle kirjutada. Nii, läheme tagasi töölauale ja seadistame lõpuni ka siis releed. Oletame, et antud seadme taga on meil termi- ja soojuspump ja sisestame siia siis nii termia ja näiteks on meil ka Libra, tegemist on maasoojuspumbaga
ja kuna antud seadmel me eraldi energiatarvet ei mõõda, siis kirjutan siia lihtsalt hetkel 1 vatt maksimaalseks võimsuseks. Salvestame. Nii. Ja jällegi siis seadme info alt saame me muuta siis antud seadme nime. Ja nimeks paneme siis näiteks odaval tunnil tõsta soojuspumba temperatuuri. Antud funktsioon on kasutatav SGREDi toega soojuspumpadel, mis võimaldab siis käsu peale eriti odavatel tundidel, kus meil päikest on üle, tõsta siis näiteks tarbevee temperatuuri 5 kraadi või ka siis kütte setpointi 5 kraadi. Ja klikin salvesta. Klikin tagasi töölauale. Nii, kõik seadmed on meil nüüd ümber nimetatud. Järgmises juhendis hakkame otsast taimereid tegema.